1036-нчы гьадис. وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له. Аба Саид аль-Худри деген асгьаба, оьзюгер Аллагь рази болсун, айтгъан Абдуллагь бин Абдуррагьмангъа: إني أراك تحب الغنم والبادية. Мен гёремен сени, деген, сен малланы да сюесен, авлакъны да сюесен, деген. Бир асгьаба, бир асгьаба. فإن كنت في غنمك. Эгер сен, къара, бу ажайып затгъа, намаз чакъырмакъны гьакъында. Эгер сен шо малларынг янында болсанг, деген, أو باديتك, яда буса, точно билмеймен нечик айтгъан. Малларынг янында яда авлакъда деп шолай айтды дей. Шунча да гьадисин эсгердик чи. Ошибка болмасын учун бар кюйде етишдирме къарай. فأذنت للصلاة, дей. Къара, биз айтдыкъ чы, уьйде бусанг да намаз чакъыр дедик, тюгюлмю? Муна гьали геле тура геле. Намаз къылмагъа намазда чакъырсанг, дей, огъар айта. فارفع صوتك بالنداء, дей. Тавушунгну чакъырагъанда къычыр деп айт, дей. Я мени мунда жамаат да ёкъ. Яп-янгызман. Оьзюм эшитеген кюйде: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Боламан чы. Шолай къычырма, дей. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Чыгъа боламысан, къычыр, дей. Авлакъда. Маънасына къара. فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. Гертиден де, дей, намаз чакъырагъан адамны тавушун эшитмес жин болуп, яда инсан болуп, яда гьеч зат болуп, тавлар, ташлар, къомурсқалар, топуракълар, не зат бар буса, сени тавушунг къайда етише буса, шу бариси де къыямат гюн болгъанда сагъа шагьатлыкъ этежек Аллагьны янында. Олар, гьа, бу Ильяс намаз чакъырды деп шагьатлыкъ этип къоймажакъ. Ай, шагьатлыкъ этмеклик оланы Аллагьгъа шагьат тарыкъ тюгюл, чакъырдымы, чакъырмадымы, гьа, къайда шагьатынг деп, о маъна тюгюл. Ай, олар шагьатлыкъ этежек, шу адамгъа уллу даража бер Аллагь деп. Гьатта жан-жанавар да, ташлар. Ва жан-жанавар, ташлар не этип бола десенг, муна гьадис токъташгъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وإن من شيء إلا يسبح بحمده». Гьеч зат ёкъдур, дей, Аллагьгъа тасбигь этмейген. Отлар, тереклер. «ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Сиз оланы тасбигьлерин англамайсыз. Гёремисен? О сен англамагъан булан, сен эшитмеген булан Аллагьу Таала уллу зат бу яратгъан гьалда. Жан-жанавар бир-бирин нечик англай? Англап тура чы. Балыкълар, жанлар, къумурсқалар, бу баягъы бар затына къарасанг, бар зат. Англай чы. Но сен гёремисен гьеч къумурсқала бир-бирине сёйлейген зат? Аллагьу Таала гьар затгъа оьзю англайгъан кюйде тил берген. Аллагьу Таала оьзю де биле, жанлар да биле. Шулар шунча зат, пайда баргъан зат. Тавушунг нече йыракъгъа етишсе, бары да сагъа шолай шагьатлыкъ этежек. Аллагьу Таала шолагъа къыямат гюн шолай гюч бережек шагьатлыкъ этмеге. Бу шагьатлыкъ этмеклиги о адамны Аллагьны янында, къарагъыз, Аллагь учун, озокъда, Аллагьны разилигин алмакъ учун намаз чакъырагъан болуп, Аллагьу Таала сюеген ишни этемен деп этеген деп, нече шагьат болажакъ олагъа. Гьалиги вакъти айрокъда, о шу бу микрофонлар булан дагъы да тавушу бир башына, бир башына бара. Шу юрегин шу Аллагь учунлукъ этип этсе, озокъда, мунда менден къайры адам намаз чакъырмасын, мунда магъа зарплата геле, бир дагъы адамны гелме къоймай, тутуп токътагъанда микрофонну да бермей биревге де, о Аллагь учунлукъ тайдымы ону? Просто акъча учун, акъча магъа иш геле чи, зарплата геле магъа 20 минг, 30 минг. О болса болмай. Аллагь акъча алса да, о ниетим, шу ишни сайламакълыгъым, мен мунда 20-30 минг мунда алагъан, башгъа ишде 50 минг алып да боламан. Болсам да мен шу ишде акъча аз буса да бираз, яда нечик буса да, Аллагьны разилиги де бар шунда. Шу сыйлы затны юрегинде шону сюймеклиги саялы шу ишни юрюте. Огъар да даража бола. Гьа, сен зарплата аласан деп, огъар зувап болмай деп айтып болмайсан. Шону юрегине къара. Юреги Аллагь учунму? Шо кюйде даъват этеген адам, къади болсун, насигьат этеген адам. Жумада менден къайры адам къади болмасын. До последнего мен юрютемен шуну дей буса, къайда ону зувабы? Валлагь, менден тийишли бар буса, тийишсин салайым. Даъватгъа деп. О магъа зарплата геле, шунда мен шу ерни, магъа абур да бар, айтгъаным да бола деп тутгъан буса, ону даъваты дагъы Аллагь учунлугъу болмай чы. Ону нафсы учун. Олай затлар зувапларын бузуп да къоя. Дагъы да гюнагь болуп да къала, зулму этсе. Дагъы шундан англашылды. Гёремисен, авлакъдамысан да намаз чакъыр дегенде, я сени уьюнгде намаз чакъырсанг, уьюнгдеги ташлар, тамлар, уьюнгдегилер де шагьатлыкъ этсе яхшы чы. Этилмей дагъы. Гёрюп турабыз, бусурман ожакъларда бар, масала, шагьарда билеген, шагьарда яшлар бар, квартирада тура буса да, шуну эшитип, шу намаз чакъырып, уьюнден юрюте олар. Ну, биз билеген, бизин окружениедеги халкъ, гьа, намаз болду, намаз къылайыкъ деп битди. Шу намаз чакъырмакъ юрюлмей. Шу гьадис шугъар шеклик этмей болагъан гьадис тюгюл. Равагьул Бухари. Слабый гьадис деп айтып болмай. Башгъа гьадислерден. Ва Агьмад. Мисалы, уьйде къылма тюшюп къалса да, уланынг бар буса, алай, чакъыр намаз деп, намаз чакъырмакъ. Шо уьйдегилер, уллулар уьйретмеген саялы, биз башгъа охугъанланы бизден, гьайсызлыгъын бизден уллуланы гёре туруп, олар да бир-бирин гёре туруп да, тарыкъ деген зат геле къала намаз чакъыргъанда. Англаймысыз? Мисалы, биз уьйге баргъанда чакъырып башласанг, ба, не бола къалса къалажакъ тюгюл. Я, яврум, Пайхаммарны шулай гьадисин эшитдим. Барысы да шагьатлыкъ этип айта. Шулай намаз чакъыргъанда уьйден шайтан къача деп айта. Гьатта айтажакъ уьйдеги къатыны: «Эй, неге намаз чакъырмайсан?» Шайтанлар къувалай гелди. Шулай баракат болсун гьали, олар айтагъан болажакъ. Гьадисни англатсанг.